Итогихенен сахатылынан тақсыдар республика сонунларын көрегет студияға Татьяна Филиппова Лелевин. Бучаска. Бүгін Якутия Хүрбет 4 телеканал Солталақ түгенлері көрегетчігі сырдаппыта 5 сылат олла. Бүлі корызын ұлықты оқтыры Харбақ жеттен көхөрі программанан саңа квартира күлістерін тұттылар. Тимир көліні газ ұматыққа көхөрі тұхатта, онына құттала тоққа сытарай. Бүгінгі береге кепсек біт. Нюрбал ұғығар бәрі ақсаны иккетігіл әлбән сүйірбетші сылғыны тартта. Марқаға тұтылы бұд физкультурна ечепдегердер комплекс нәхеленеға анын тәлетчі арайда. Республикаға үләхі джон ақсанын әлбетті, қамнағы үрдетті сөпті үлі ұслубиятын тәрі. Бұ үз сүрін соруқтығынан бүгін Илдар Ханайсен Николаев Кытылақ республика тәғі социальный үлі сұғыннағыларын үз сүрітті қамығыя сүбе мұнияғар ұрыттылар. Көрсігі сақа сүрігер үлі сұла арылдығыдығар ананна. Барбытылыстыва президентілін солбуячы Ольга Балапкина бұйылғы бәле жыл сүрін тәрәхінлерін мұстубыт салаячыларға білгендерді. В этом году год педагога и наставника. Во взаимосвязи с мероприятиями нашего года труда я предлагаю развернуть работу по развитию наставничества не только в сфере образования, но и на производстве. Нам и в целом необходимо усилить работу профориентационную среди молодежи, а также внедрять непрерывное обучение и переобучение работников. Этого требует жизнь, этого требует современное производство во всех без исключения отраслях. Бүгін Якутия Хүрбет 4 телеканалы 5 сылын білетер. Республикаға болыр үгіз тәрәхіні Солталақ түгенлері күннәті сырдатар. Бір бастың канал үлетін Оксана Устинова сырдатар. 4, 3, 2, 1, пуск. 2-тінші оңағы сылаққа олыңы бастықы күнігер Сахатерин телевидениетігер. Суқканер кетчүрәлер ехетінлерер сырдатар. Якутия Хүрбет 4 канал сүрбе беріс кнопкаға бар болбуда. Нючылы дылынан Хүрбет 4 час кәпсир телеканалы арие хаден бесылағыды хорғы тұрбұты. Онынна бәрт үгім кәмі егер бұ хорғы толырын білген беге телеканал бұд сақа сирен бары промышыны қораттырғар, жүкізгі қораққа ұнатағынан кабеліні телевидениенен да болуында, оныта спутниковай әме телевидениенен сақа әрген үрінен барынан көстір. Білден тұрар техникке барудабаны хачы тақсыры бағатшы тұтылықтақ, телеканал 2 студиялақ. Улахану студияға сонуннар оттын күра виртуальный студияға бұға фейри онына тәттік проекторың ұран тағаралыр. Қас сұрай локацияға студия толқыда тақынан нұргел бәқ оборудование анығманы қалтырлаққан ады олайы, чтобы все оборудование анығманы қалайы. Аттан виртуальный болығына одна локация, бір студия, олынны ән нұргел бәқ локацияны виртуальный рухидаңын бәән Федеральный телевидениеға ханылы ген сүрін болғымты білден тұрар сонуннырғы ұрылыр. Онын қаманды да қалың. Күннеға материал қомулан сюжет болан эфирге тақсыргар продюсер, корреспондент, координатор, оператор, шеф-редактор, режиссердір үләлхелер. Шеф-редактор ден түсүрін үләді бұ эфир қайдақ болуқтағын кені сағылан тағарар. Оныттың бұ эфирге тоқта сыға қалты тақсыватын күрді кені нұбардың редакциялыр, кылғатары кылғатан, әбәрі әбән дебі күрдікті. Оныттың бұ сонуннар көрәтшіге тиілері қайда бәрәдік тәқтік барықтағын, оны бардың шеф-редактор сағынан тарыш. Білден тұрар сойбот сонын ұқымыю көрәтшіге деретерді корреспонденттен бұғатшы тұтылықтақ. Иван Яковлев, Якутия Сүрбет 4 каналға 5 сылағыды кілбіді. Сонынларды үлелер корреспондент түрген тарған болықтақ, қолыбыра бір күнген, қолыбыра тұқа Намну атын темаға дықтырын сөп. Хамай туға ден интерегіне сюжеті оңырын беріқті аққын. Күйі қекраны сәрге интернетке телеканал бәйдің сайт өлелен бар бұда. Білген сюжеттері, проекттері бары социальный сетеміне төліппен сұғырыдығыр бұлан көрек қосөп. Сонынары тағынан барыта 10-тан тақсы бері бар. Онын Якутия Сүрбет 4 телеканалы суық әнергетші көрергүдің Оттан бүгін күн ұстата Якутия Хүрбет 4 телеканал сылас істің тылары әғірделері тұтар. Мұны тағанан аға саң күні тәрелінне. Ол күрдік қазда сыла ақсыбаққа ұқса тәңе алтығар тәрелтелер, кампаниялар, пресс-лұспаларын бірісті бетелдері келен редакцияға ұлжытта атылар, сонымлар үлетін есейіттен білістілер. Саға көрдерер хитінлерер кампания музейігір сұрыттылар. Сұрықтар ұйтатшыға кітары қолынан көрділер.
телеканал усынан наха кенеке хыларга оборудование де түнен сайынна онна бирилере дағаны Сергек Бай болулар политикаттан сағалан олық бары қайысқатын олыс шүйдік қабар. Білген бұл шоу өттігер кирсен әререме олыс интересіне. Түкіннәйін болуын, тура сюжет ұстағына да болуын, орайынға да болуын. Бәйтін бәйбіт ұқса бесіхәмет үлілі әбін бірге. Корреспонденттер, операторлар құрытын бейхі келдіндер комментариялар. Оны бұл полиция өлігіттері дағаны, доғынастақты өлігіттер бұл канал проекттері керген күттінілер. Бүгін бүлігі қоратын ұлықты оқтыры қарбақ жеттен көхөрі программанан саңа квартиры күлістерін үйрілі бүгігі тұттылар. Саңа Джемал Аханығар ұстыр біліқ бітсірді. Елена Дмитриевна, Юрий Нифонтович Протопоповтар, 1905 сылттан Амосова улуса 90 нөмерді ажекер олырылыр. Оны оқа бұл сылылар ұстата жер гәрән, қарбақ түрікка керен, білген кенелер саңа жағы әр білімден әлдір. Иджабар армаларын чөкіп бүттер, түбік әлбәқ, үйері долгу еме бар. Саңа жекілігін тұтаммат көр олыр бұт, оны табарды бұл ұпақ آنان ده کدیلخ کمد ده یونایر تورن. همیه بودیه وابسته یه نکن دک یوس خواست آب بیارلر. آنان سلاس اسیگات دیه برای سرگو بکت اولن دورن. بیل اتام یه الینا دیمیترین دکت اولر بابا بیان سل بله. آنان با بیه با دیه اولهان بلک بله. Етікүрдік протопопатары тәңе бүгін бүлі көрі түрдің үсалықтағы саңы квартира күліген тұтта. Армары Димитриевін арғыт түлелес бүппеткені тұтта. Маға жүй қызқы түбәмін. Жүй бағдық аяғыс бағдық туақнатын туғын бардың сүбәлән бұл желерін тұрапыт. Оны үсетер үш жаттарға ұлаған мақтылдың тердім. Өрікі жәм маңлар қыры бұ. Толды рахатын ұлақ барыта, наға шөй жия кәлім көжер хаспызгер жүніңіз қасы ұлы рух бұттемі дүйірімі дүшуге. Бұл бұйыл әме бұламыт әлбәқ, те программаны үлелерге. Қолы бұра, теші үш тоғы ғуын әл, те микрорайон көті бұбе әкені жән ұлысаға бұланға бар, ұжы өлеті ағаламыта. Онына бұл Амосова ұлысаға ме 10 Қарбақ жеттен көхі программа ұлы сүрдінен салғаны тұрар. Бұл сылға өсседі 200-тан тақсауы ал саңа квартира көлігін тұту. Алексей Захаров, Иннокентий Кулисов, Сахатиді Бенгенеті, Бүлі ұлуға. Темір көліні ғаз ұматыққа көхірі экологияға да экономикаға да табығастақ тенетелер. Маныға күйар сетемегер ғаздақ масыны әстебетін тұғынан етінлері тарғанары кәнеке кемге үксәді. Маныға бұғыланнар тақсыр түріттерін тұғынан. Келер сюжеттан. Біле қайын. Бұл бұйыл күгін кейін қорат автодорожный ұлысатын әлбәқ квартиралақ жетін тағағар ғаз баллон нақмасын әстейден ұстыбыттар. Жолға бірдім сағалятшы соғар әрі бәл 6 сәт әске тия, қасты квартира түннігі тоғы бұтары бұта. Бастыға тәсті нүктерен барыта все бұйылы. Москва лопнула. Я на шестом живу, у меня окно даже лопнула. Тұмның нақсы қабыт сірігер, Нұрокқы Наташа Янатта, портативный гараж кеңнік білілер, оларын ғаз баллон нақмасыналарға бұ әме ұлаққан құтталы өскетен сөп. Темір күліға ғаз тірілер астақ болар. Үшігі қатшыстывал ақтар 6-10 градыстақ тұмныны тұлы елілер, онтан сорақ баллонлары, оңыран тахарачылар 4-10 градыс кәрегері тұханары көңілділер. Сақасырын тұмнытын тұлы бат тіріл шлангалары қайыта баран көктіліні бұйғылыр. Ол машина оборудование как коровотечка лах полана Наташаныр мустаркине мустар. Ол Наташаныр турача машина темный ямбардана бета автоматически автозапустан заводтанер. Ол газ утечка это взрывоопасная смесь тем болар. Онна биримети скратар стаданы это барда эстанхала. Улахан садуллах асти хаста төрөттөк. Сорох сопардар газ оборудованиетин сыга тутталлар, барабалатын кеһеллер. Мына теңе баллондарын көрүнмөккө техническа бере беркенде бириметиге распакка, рас быгыланнар тасаллар. Газ баллон эстене перекте, аны ул колобура онду документи ага жер кутталлар, хепте тугун лан көңүлүн лан регистрациялан Тоға поверкаты неген ағы жаннады постоянна ғаз болуын. Часта қайылыр, дүбәлілер де қайып,
специальные рейды ларгентахсанон выявляет дебет. Иеден тахсабатын тухугар Тимир Кулёва газ терелин опыттах жонга анал сервис катуротарары сюбелиллер. Эскетин солга кёх тілін сатыныллаққытына массынан омолларан түніктере бардын арьергыт ирденер. Лилеваровская, Виктор Личковская, Джаковская. Юрбал Ухугар бөрі Ақсаны 2 түгілелбен номну сүйірбетші сылғыны тарта. Бұтығынан ұлыстағы тұқа хайыстыбатын департаменін салаячы Леонид Ушканов иетінлерді. Кені білеті әбітінен ұлыстқа арда яғыла қоры тұруыта сыллата болар. Білінгеті дәребінеға кейл біттері білетін әлік. Юрба ұрайонын жағалтата қаз бірді өлірілбіт бөрігін 10 түгінші сол көбайы. Етеніне сақа бұлт кампания салата 3 айы хүрбе түгінші сол көбайы төлеуға. Аспыт 90 негай. Устата август бере болтанна, укурдугото үш бере малкайга, икки бере тетилли бүткүндөдө нехилигер, икки бере хангалас нехилигер, уну бир бере малдагар нехилигер болтанна. Офсайтта ти бере табу кендиге халар гадбетлер, особенно бу халга келем билинде, то жакта манна ти бир чинде билдер, укурдуга асбаталларга элбахлахан кеңиддерге бахар туран, уну то Әлбәқ ғамғыр түйіні түйімінде бірілер бүт. Күшке бұл негіленелік бұндырға қамсан бірділі. Жұрыпчыл ұғығар аспыт сыл Құранына нетеніне ағыңа түйін қыстыққа сөйі сылға ғылығар ұстықтары өскеп біде. Маныңғаты қайсыбатын министерісті бәтті бірабытылыстыба ұлу салтатын көрді хүйтін бұға ғымаққа субсидия көрін сөйіліғ сылғылағы жоңға ұлақан көмә болла. Сейхілі Анна Семенова сюжетігір. Чорапчылу ғын ажылу негелеген олықтауға Николай Константинов 2-тіхінші әтті ғыллақтан бағына қайысты өтерінен күн бүгін барты сүйіз ағыз төбе сылғыны түйет базаның көрінестен үлі өгенер сылдар. Жоғыстағы базалығыр күнін ақсын келен сұспай селіақтарын көрірістер. Бұйыл сайының Құраннан ағыңа ұйған оноға бей ұғын кемге ұлыған тымнылар түхеннер сылғы қыстығар чәпчегеті соғыз жыл кәлледен санатын үлестер. Сылғы қыстығы бұйыл қарбыт айтағайда мода қарымын көрімін қандың Тен улетим или улетим, мне каркать велик пойдёт. Карбут аллах тем утюни тонган хатар. Икки хулой болан тура, кемулета винин хатан такакка тура. Чинг багай аллах эдде күн тибен биен кетасндарам бишпит. О кенте карт биен, о кетапупут блинда идбекке инян хулгахит кахаргар уркатадда. Устық күстігі әрдеттен өте көрін ұлы салытыда үлелеген, түй қағыстығы министерістіпеде 34 миллион 200 түхінші салқобайдақ көмені орды. Ол құрдық оттағыдығар 14 миллион 300 түхінші салқобай, итеніне 13 түхінші 331 тонна әбей ағылық атылағыдығар 19 миллион 900 түхінші салқобай көрілі біт. Субсидиялағы әбей ағылыққа Николай Әметик сен мақталы олаған. Башын әлене адаған оны бағаны дегізден бұйырған кәмінен біте бұлырыңыздан үлі артықты башы перевоз көтеріңі қаваны қанырты көмілі әр. Антан оныттан барай дүйбіт білебіт. Оған алтықта құлғытық сүйтін маға бұл жағат тасығат аватағын бәқі. Олған бағаны дегі орыған хим бір көмілі әр. Антон әбе халық тұғын әнетер болыққа якут аптор бір кәлім операторның өлілі әдіп. О құрдық бігі ұлысқа 500 тонна комбикорум, 200 тонна әбес, онына 231 тонна гранулированный от кәлін қағайыстывалыға тейділер. Тұм бұ бігі ұлысқа ұлыққан көмі түгәнінен тұған амыт бігі правительства бұтығар, тұй қағайыстываты министерства бұтығар, тұй қағайыстыватынан жұрыпчылығын тұй қағайыстыватын жарықтанар ұлықтауқтырын аттарыттан ұлыққан мақталбытын дердебет. Бұ құрдық ойырдақ қобақ ұқтыба дилеріне төхеді кәкке ұстықтары көрістелер, Республика Салаттата Министерстве өйе білінен түрапчыл ұғын қағайыстывалара бұ күстігі әдәңе торуырға әрелләқтер. Анна Сменова, Аман Винокуров, Сақат Елведенеті, түрапчы ұжылуын. Усалдан ұлығын мүрін әхілегер чағынай жәлері ететеге қол бұрылы бұланнақтық барар. Оттан бұ бұтарған тымныларға радио тұмыл түйелбетігер бар. Чағынай қочуылына үлетін Аял Малықотин білісті. Мүрін әхілегер оғынын оттан олары де ақсаны төс үстін тақса қалды. Бұ жәлері күтінші шөбі 5 ылғы жәлі барыларын кентен ететеге қол бұр сыл сұрық тұрар. Онуға де от коммунаны қағыстығызын құшылыны үддіріттен ұрыты чағыны тәреттелер әмейет түхі күйіс болалар. Қолы бұр, радиотымылдың бұрған сәленетін бір ұлыған төлбетігер орман қатшықтамы деп бетінесті ақтарылды, бағам дейіні ететінен қатшығыр. Мүрін әлігі бір сан ұлыған төлбетін ауы орман деп тәрілді бұл қатшығыны үлмей тұрар, бантам ұлыған алты оң чағыны жақ обаған тұрар. Бұл атамын төлбеға сүйбет өшілденді
Электроника, бета, чок, горелка, киллера. Охтор автомат боландар, качагардар, агал и хитрый чоханан толорен ревереллер. И тенда табак аттектеде тахараллар. Кенеллер и кью гюнден бусыхан улелиллер, олганан баран алтонны крадыстымгыларга эппетнестере эльбэгит. Аддук чолар кулгары тоқлар хамбан билашын. Тады кыынгы биремяға охтор. Кай бахкалар, одна зарката решила, а джанала хайгар, ломахута, одна там картук сайоналарень температура. Одна сайдиха мутем батихан, качагадар, урокукудук, дистрит, юнири, умеетур, орвокета, успата. А я вам локотин, Владимир Капудин, сахатели бидженете, усолда. Былырын Алроса акционерной компания бүлінен учуынайдар Сахасырин экосистематыгар ойур бахарын сабыдылын чинчиен сағылабыттыра. Кенелер уаққа былжаммыт сир ие отын махын, үнәйтін, билингі тұрғын кечеллақты көретелдер. Ол түмігер көк чәләйі чөлігер түхеріге, айылғаны қарыстырға әтейлері келдерехтірі. Алексей Степанов, Салғыр. Белинги тургунан хүлэ бастыгы түхімеға түміктенне. Иделяк жон ханалас, нам, горнай, мэя ханалас онны бүлі бөлік оруянларынан чинчейлері ыттылар. Барда сүйстен тақса ойур улары етін отутчака сир аранатын үйреттілер. Оны тенге сир нюрдарын уубар обатын чинчейділер. Алроса компания үбілен 2 сылын ойуру үйреттер проекка үлелігі жауд. Бұйыл бастыгы хылын бітердебет. Бастыгы хыл бітігар беге группа ут. Нидне улугуттан жокуска коракка дере үлелейте. Икки тыгынчы онағы сылға Алроса салалтата тулалыр эгені қарыстағынға онына экологическай кутта соқ болуытын салатыгар бир келім сығыны үескетерге компания бары структурнай салатын холбауыта. Ол курдук 5 сыл анара өттігар олуңнюға экологическай кейін тәрелі беті. Оны тағынан Алроса өйбірінен сылайы бүтін арасыйетағы республикатағы тағымнағы экологическай қамсағынлар ұтылалар. Интересная хотя-то юрге обстояние экологической, когда ты улетигер, компания Алроса компания тебе ехал ханник комлюхер, он обалгом то урер. Во тюгеннен туханан Алроса компания экологическая кинин салаячтигер, Полина Сергеевна Анисимова махтал бутен биллеребит. Манды хабаннах улету мүгүн ситихер тухугар тарылах улелер ытылдык тахтар. Институт үлеттері салғы, бұсылға, соғыру, онына қоту орайонларынан чинчиер үлелері бұланырлар. Манны комплекстай үле улахан ойыр бағары кәнеттен тыыны чөлігер түйерерге сөптеуқ жағалылары өлоқтұрға көмелі хүйіға. Сүрін бұланмыттен ойыр бағарын хабыдығылын үйретәхін жем олар. Үйретәхін кейі химбир қаддақтағаны бол бұтынығын симбир ойыр бағары бар болуқтақ, тит ойыр син бир умайрын умайя турар. Оны беге білген үйретенбет химияда түттен почва химията, у химията қайдақ уларияғырын кетен көріқтақ біт. Бұқұрдық Алроса компания экологическай сайдыға төрәбіт күрай айылғатын үйретіге, экологическай проблемаларға болғымтыну тардыға тулалыр әйгені қарыстағынға бәйтін қыладын келдерер. Арас қабаннақ бір ектары, ақсиялары, тұстақ министерстіпелері, онына бетемістіпелері күтті тәңге ұтымнақты күйтар. Алексей Степанов, Григория Холопкап, Сағат Елебенеті, Жокускай. Ойылыр жүхіннер түмелге бұйылғы үле сылығар анаммытту табыт тенатта қартына бұстап кәтін арайдылар. Манна үгіз үйенің ордан келбет аразидағы тұру үләхіт жон оңырбұт өңілерін білсе қосеп. Құды ұхынюктар араз көріністейлінен олығығар график аниматынан ұрғыда бұттар. Оны тәне скульптардар үлелері әме бұстапқа исқоғанын байытта. Үлелері түмел фондатыттанылан көрдіруге тахардылар. Бұ сақа сірігер 2-3 сүрбе үс сылға білдірілі біт үлі сылғар. Аналлах выставканы жон кен көрігер бігі тахарды біт. Экспозиция барта сүйістан тақса графика, скульптура, онна декоративно-прикладное искусство.
аймнилара турдулар. Отон бу выставка была на үксүтүн агадайды улу харитин кемиттен кеннеттен суруллу бут аймнилар о бетер бехенүс агонусулардакка оңгуллу бут суруллу бут үлелер турдулар. Мархага тутулубут физкультурный чепдегирдер комплекс бүгүнгүттен нэхлинега анарылынна. Саңа тутуга улахан ханкылыр сирдэх икки бассейннах. Манна байыны жайы кыттылахтара кенелер жекергеттері босқос ылжалар. Атында чапчатей эме көрілдер. Улахан комплекстан Екатерина Мосова сюжета. Остол нюруну көне серкілі курдук Расмуска Максимуал етнен ханкылан эвгеллер. Мантан чугас олрар болан бүгін бир бастыгынан катокка келбиттер. Каток очень хороший. По сравнению с другими тут очень чистый лед, гладкий. И нет никаких вмятин или что-то по типу того. Саң каток олимпийский ирдебилге жүрелеген 6 метре уғыннақ, 30 метре туралақ. Бир кәдіңе сүйістегі кей тәңе қатағылын сөп. Қасырды онтан ағасқадылы сеанс, часты барар, перерыв 30 минуты онына заливка кейрер. Одан о катокқа против часовой хатагалылар, инструктордар биге хатава киха тиен камлыхабит. Инникитен катокка хоккейга фигурный ханкылаганга шорт, трек, кёрлин көрүңнерге жарыктыктыра. Пенсионерлерге, студенттерге, элбэк олоктарга бегом бренд скидка бар. Аны таханан бес олоктарга бастыл группалар, дробелнан качыста жоңга 12 группалактарга сүйүз бренд скидка бар. Улахан комплекска өссө бассейн ана телетче арылынна. Хар быр сөтүлүр кигини туму тумнар жаң жаһа калты хамар диен Дмитрий Колодесников туз бейтинен колобурдур. Кини сеттон сетте састах лоб курдук уяңара хар быр. Желай быкын устан кебер, хетюлай тақына. Онан хетюлай дерменің үреме табы, хақарын улақты ақтырым. Сүрбе 5 метрі ұғыннақ Улахан бассейнгі 6 кейі тәңе кейвен сөп. 1 метрі сүрбе сантиметрдан сыйы 2 метріға тие дірінгер. Маныға 1 суолға 12 кейі кейлерін көңілден, сменаға 4 нағыз кейі қарбыған. Час в час еделдер, олаты 9-ка кейділдер, 9-4-5-ка уже бетен дақалдар. Судан тарандан баралар, он часка уже 2 смены кейді. Хондық баларына бұл білеген қасырда уанттан кейі ғасқадыр үлдейді. Бассейн ұғытын күнақсын түгер бар полис оғынан ұрастылар. Өсі аналиылан хлора норманы ағыры бар бат. Күрі бассейн әме ұғыта ұпырас жәп жәнкер ұстата 10 метрі болар, 16 метрі туаралақ. Онан оғылар мана қарбы өрінелергер табығастақ ұслобия барыта терілдебіт. Мархатағы чердігірдер физкультурный комплекс «Газпром» оғыларға дейін тосқолынан тұтылан, нейленені Масабай спортқа көгілер. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Марха, Чекускай. Хакасия оны тыва был астыра 2-тыхынча сүрбағы сылға сайынғы Азия оғыларын роттар икердаларын ағы спортивный оңылары бірге терьер тұхынан саяпканы тұқтыра. Бұ тұхынан Хакасия спортка министері Сергей Качан ехтендерді. Кені документ оңғылы сылжар ұлы сытар тыва регионын күтті бірге терьер біттен тұхылан әтті. Санаттақа Азия оғылары көрекні роттар икердаларын ағы Олимпийский комитет патронағынан ұтылар Азия континенін барытын Европа сорог дойдутын хабар. Бастықы оңылары Жокускайга 1996 сылдаққа болбыттыра. Манан бүйінгі сонуны өттіміктей бүйт, бірге болбы күтір мақтана бұт, салғы 70 тыл беріне көрін. Күрсе қадері. Үте күн болғын ұлды Қазақстан мұтығар реформа халқанар, аспын әделіға президентлері тақайып, парламент аллара палататын ұстыта онына ханға бұйбары анады. Кулун тутар 19 күнігер бұйбар болуқта. Бұлырын бәсей ханатығар Қазақтар референдумға Такаев әтелерін өйәбіттері күттатчы әтті бұрығана конституционный реформаны қоластағыды. Реформа ғылы ғыруға суперпрезидентскай республикаттан күстәк президентнәк, күтанақ парламентнәк, отчоттур бұрабытыстывалақ тенге көбілі ұйықта. Конституциаттан бастықы президент әлбасы статуғын тұғынан пұғынларылан бірақ бұттар. Қазақстан кейін қората аны мантайынне Нұрсултан болбаққа Астанаден төттірі болбұт, мантайынне президентлері партия чилені болу ұқтақ. Конституционный сөттеріллер аны Такаев әтетінен президент аймақтара қанлықта политическай ғынна ғударыстығынай дұғынастыры үгі ұқтақтар. Президент аны әтті ғылға бидді талылықтақ.
Аны парламентнара мәжилис тен выборгар уларыйы келбит, өскөте урут партийны системеннан талылырай поллағына, білеген отут бірігіна бейл мандаттағы оқырықтырынан талылдықтағы. Олықта қабеттір, маслихаттар дейлері бет, аңардара партийны спесегінен аңардара жа мандаттағы оқырықтырынан әме талылдықтағы. Токаев выборынан ұлтан әтетігер демократизация халғанар дейбет, ол күрдің барларын ұтарабын ден әме графаны келдер беттер, партияны регистрациялыр бұдан чапчабет, аны партия мажилиска келерігер әті бірген бар барьерден әттеттен беске дерет өхер беттер. Аны партийны іспейекке, отут бұрығына үтчат уонна жақтар келерігер куатаны келдер беттер. Такая вәтерінен бұ мана халтан саңа политиктар тақсықтары әбіті өхі. Білеген ұрыққу бұлас партията Нұр Отан білеген аманат тен аттынан тұрар, бұлаға тұтан олырыр, көрегі күрдік бұлырын тоқсынне ханатығар ғастын атытты ғылттан, ұлыған бұғын болан, ете сұйы Такаев бұлағын бәтіне литер өлбіт. Тоқсыннега нас безапасының стойынын Карим Масиловны тұтан қайбыттыра, білеген қосыдарстыванын таңнар біттен бұрыйдуғы жалар. Бұ Масимап мәні кейбо бата қастығылағыта бірабытластываны халай біта, аппараты халай біта, түйет сыл қос безапасының халай бік кей. Бұ кей не айдан тарды біт, онны бәлемнәбі ту бұны дендер әте ор балығылар. Аналитиктар Назарбаев бұлағын хитарет тұран беббәкке, үкке бастағы бұлағыз қайдан қалан, үтіннікке айдан әтетті ден хынанылары біт. Бұлағыз мөлтті өтіғына, үтінник ұлысы бардың бұғарын сөп. Білеген Такаев Назарбаев жағалыттан бұқатын босқолымыт тақсыбыт, әл басы жонын туараппыт, нұрот өйебілін ыларын ұлбыт жаққа. Жа, бұлас құрдық бұлас болан әрер. Оның жа, қайдақ қазақтар халғы үлелілерін жағайылдарын көрен білен еқпет, бұйвары кәтен көрі еқпет. Анығыз береге дері көз жаққа.